čhela jekh igra so vičini pe Pogodin ko džilabi. O Lionel isi le jekh specijalno lila kate, hem ov reprezenterini o LHC. LHC, Linköping Hockey Club. A o Fernando reprezenterini kas? Crvena zvezda. Fudbalsko klubi Crvena zvezda kotar Beograd. Beograd. Ađahar, ko prvo lendar vazdela o lil, ov isi le šansa te pogodini džili, a i džili ka džal 10 sekunde. Isi amen 15 džilja hem horija, ko trin kategorije, i prvo kategorija ka ovel terne pevačija, i dujto hari popurane pevačija, hem i trito kategorija ka ovel tane horija, kaj tumen ka pogodinen ko bašaj. Ka počina? Po. Ajde. Jekh, duj, trin. Me. Fernando. Enčo. Enčo Rasimov, ja. 1-0 e Fernandose. Pa me, te džum. Valjani, valjani te vazde. Men. Ništa, ajde, isi amen. Me keram udareja. Na, čim osetinea i džili, šaj te vazde. Okej. Ajde. A me mukava samo 10 sekunde te džal, akana na džanav dali tačno džal 10 sekunde, ama probina. Okej, 1-0 e Fernandose, dža ki dujto džili. Znači, čim osetinea koj, šaj te vazde o lil. Me mislina o Lio hine. Alex. Alex, bravo. 1-1. Džaja trito džili. Pandž džilja. A, o, i prvo kategorija pandž džilja. Tu vazdijan li? Džomen. Aj, aj, aj. Džibale la Lamborghini, mi na džanav. Ja, Lamborghini. Hem džanea le, isto privatno džanea le. Ne, na džanav so. Džanea, ama džanea i čhave. Sa vičini pe? Rubin. Ne, na džanav. Sar na džanea? Tu? Ne. O Marvini. Marvini? Jo, Marvin. Ko je to? Sar bi na džanea? Me džanava samo, džanea sar dičhola, ja. Ja. Okej. Džaja štarto džili. Oven aktivna akana. Jekh. Okej, Lio vazdija prvo. Tarkan. O Tarkan. Tu džajan? Ja. Okej. Kobor rezultati, 2-1 e Liose me mislinava. Ja. Okej, akija tani paluni džili ki akija kategorija kaj ine o terne pevačija. Znači, pana akija džili. Jekh, duj, trin. Okej. Lionel. Šekil. Šekil, bravo. 3-1 e Liose. Okej, kija ine i prvo kategorija, akana džaja ki dujto kategorija, kaj hari popurane pevačija te phena. Legenda amare. Ajde, jekh, duj, trin. Me. Me, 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 me. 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 Okej, o Fernando vazdija prvo. Fernando? Ahmed Rasimov. Ahmed Rasimov. Me, ne mislimo o Dvarako. Na, o Ahmed. Kobor ine o rezultat? 3-2 akana me mislinava. 3-2 e Liose. Nastavinaja, džaja ko dujto artisti kotar popurane pevačija. Jekh, duj, trin. Džanav, džanav. Ajde. O Lio vazdija prvo, ama posle perađan. Men mi sviđa. O Fernando isi le šansa te vaćeri. O Ramko. Men manglam te phena Ramko. E, ama perađan. Kobor akana? 3-3. Ja. 3-3, o Lio. Okej. E, akija isto šuži džili. Purani, me mislinava o Lio but mangela akija džili. Te šuna. Okej, a tu, vaćer maja tu. Zvonko. Zvonko. Bravo. 4-3 e Liose. Akana tano akava, me mislinava, kobor perela. Znači, kao jek, duj, trin, štar, pandž. Ja. Štarto artisti tano akava. Šunaja. Fernando vazdija. Erdžani. Erdžani. 4-4. Sar ti džana odova? Okej. Em zadnjo artisti ki akija kategorija, džala ađahar. Te šuna, Lio. Džemaili. Džemaili. Yes! Kobor akana o rezultati, me mislinava 5-5. Ne, 5-3. 5-4. 5-4. 5-4 tuće. Ja. Okej. Džaja ki nevi kategorija, kaj akana i tane o horija. Šaj te ovel jekh manuš, sar pendžarutno artisti, a šaj te ovel jekh celo orkestar. Šunen šukar, phaven tumare kana. Jekh, duj, trin. O Lio vazdija prvo. Sunaj. Sunaj, bravo. Mislim, Energy Band. 6-4, a? Ja, ma. Okej. Džaja dalje. Manglam te phena. Me prvo! Me prvo! Me prvo! Okej, koj? Plave zvezde. Plave zvezde. Kobor akana? 7-4, mislinava. Okej, trito. Hajde, Lio, vaćer. Energy Band? Na, ne, Energy Band. Ko? Akava ine Gazoza. Aha. Okej. Gazoza. Štarto horo. Me na dobinela on. Na. Ne. Sose? Pa niko na pogodija. Na džaja ni ova. A, ajde, da li? Okej, o Lio prvo. Balkan Stars. Balkan Stars, bravo. Balkan. Hem ko finale tano, te šuna. Tu džanea? Vazde, tu džanea? Te šuna. Na, ne, Energy Band. Akava ine Južni ritam. Oh. Ama čhilo 7-4. Bravo, tu pobedijan. Give me five. Bravo. Ne, ofto. Na be, efta sa isi amen. Pijum odova. Ka dikha ko video. Efta dali ofto na džanaja, ama ka dikha. Oven saste, čao sarinenđe. Čao.